Helo, heddi byddwn ni'n ymchwilio i fewn i'r byd rhyfedd o Ymbelydredd Uwchfiolet. Ond cyn hwnna, rholiwch yr intro. Mae Uwchfiolet, y elwir yn aml yn Ymbelydredd UV, yn donfedd o ymbelydredd electromagnetig. Nid yw UV yn môr annhebyg i olau gweladwy, gyda thonau hir UV a thonau ychydig yn rhy fyr i fod yn rhan o'r sbectrwm gweladwy. Gyda thonfeddi byrach, mae gennym gynnydd mewn egni. Gall egni gymharol uchel UV ei wneud yn eithaf beryglus. Ymbelydredd Uwchfiolet o'r haul sy'n achosi llosg haul a hyd yn oed cancer y croen. Yn ffodus, ddablygwyd dyfais glyfar ym 1938 gan Franz Greiter i rwystro UV rhag cyrraedd y croen. Hifen haul. Os cymerwn ychydig o hifen haul a thynnu llun gyrrag efo ddarn o papur prin y gellir ei weld. Fodd bynnag, os ydym yn disgleirio fflach lamp uwchfiolet i'r dan hwn o bapur, mae'n amlwg gweld. Mae hyn yn oherwydd hifen haul organig wedi'i seilio ar garbon yw hwn, sy'n amsugno UV yn lle i fod yn cael ei amsugno gan eich croen. Fodd bynnag, mae yna hifennau haul synthetig sy'n adlewyrchu UV, ond mae'r effaith yn yr un peth. Fodd bynnag, mae gan UV ei fanteision. Mae angen UV ar lawer o anifeiliaid gan gynnwys bodau dynol mwyn metaboli fitamin D, sydd yn ei hun yn angenrheidiol ar gyfer amsugno calsiwm. Gall rhai anifeiliaid sy'n arbennig o agored i hyn, fel madfallo dyddiol, ddatblygu clefyd metabolaidd esgyrn hyd yn oed, os nad ydyn nhw'n darparu UV digonol. Mae gan egni UV hefyd rhai priodweddau diddorol eraill, fel achosi ffloroleadau mewn rhai deunyddiau. Yma mae gennym fflach lamp UV yn cael ei disgleirio â ddarn tywyll o gerdyn. Gallwn weld rhywfaint o olau porffor yn cael ei adlewyrchu o'r tonfeddau hirach o olau sy'n tipyn bach yn mynd i mewn i'r sbectrwm gweladwy. Fodd bynnag, pan fyddwn yn agosod y caead goleuedig melyn hwn yn y golau, mae'n dechrau tywynu'n felyn llachar. Yr hyn sy'n digwydd yma yw bod yr egni'n cael ei amsugno gan y caead a'i hanfon fel tonfedd hirach o olau yr ydyn ni'n ystyried yn felyn. Mae yna lawer o gyfansoddion sydd ag eithio fflorediau. Enghraifft syndod o hyn yw dŵr tonig. A fydd yn ffloroleo glas golau oherwydd presenoldeb quinin. Fodd bynnag, bydd rhai cyfansoddion mewn gwirionedd yn cymryd hyn gam yn ymhellach, ac yn gafal yn yr egni hwnnw gan ei allbynnu'n ysgafn fel golau. Ffosfforescens yw'r enw ar hwn. Gwelir hyn yn amlaf yn cael ei rhoi mewn teganau a sticeri tywynu yn y tywyllwch, trwy defnyddio'r zinc sulfid ag amhiredd copr. Yma mae gennym rhai gleiniau ffosfforws. Rydyn ni'n mynd i gwefru am ddiffyg gair gwell gyda'r fflach lamp UV. Pe bai hyn yn ffloroleaidd, byddem yn disgwyl i unrhyw olau ohonynt ei stopio cyn gynted ag y tynnoed yr UV. Fodd bynnag, wrth i ni fynd â'r fflach lamp i ffwrdd, mae'r golau yn aros, ac yna'n plannu'n araf. Ac yn anffodus mae hynna yn ddod ni i'r diwedd, ond please ymuno efo ni wythnos nesaf ble byddwn ni'n dangos iddo chi efo'r Global Science Show sut i gwneud roced fach yn adre. Ond cyn hwnna, please rhannu, hoffi a subscribio a cario ymlaen i ddysgu. Hwyl!